Видеокүннен боктон күндө сага көтөрүлгөн эндер кампания каналын королор ачылар, спорттук тапташылар, көңүл түстүн сергечилер, бемарын хасатта уончастан мандаде прямой эфирди олоровот маман каналга, алтаханан YouTube трансляцияга, оно тобо сага көтөрүлгөн эндер кампания каналыгар арды хобоновот окудуготон мәхәлләс кинеттен алар абистактан да Тимир Пенигин атынан 1906 жылдағы Римнағы Олимпийскі ойындар қайлақтарын атынан тұтылды от. Дебу долгун ден спортивный барус ден спортивный дабарыстан эйға бұғы беріне көрдері бөт, бұғы беріге тұқсы от. Технікті бігі үлезел ролдар спортивный комитеті Жолстан Захаров, онына Сахар Республикатын журналиға, спортивный журналиға Александр Пасяцкай. Дебу ұнатын сұты кешілерге кері бөт, тұтатында тұғын кегілі аманына Абытай қапсығы болу тұрар оқылдық. Сахар Республикатын бий басын капса жетті Александр Халыев, онына Сахар Республикатын сәттетік ұлақ қойылаға, көңіл түстуға Ұлыхан Мастыр, Деметер Шадырын кешелері Ақсан Бейбеге, 2 мүйті қалыла біліңгіті Александр Халыев балынан көйінер. О көмінің әттің тоғыз келіктерге Иван Бориса бұтырса жетін ұттын бағаят ұттын, дәкене халқы түстар бұрабы ұлыла. Қамандылар ұтты Александр Халыев кені бары білігі көдік татты ұлыға, онтын Деметер Шадырын орта қылма ола. Дәрі мүйті әттердің сөкінді қалылы Шадырынғы ғырқан ғадашы тұрар жа. Бұл қая құлдық, темір құлдық күсті кейіне қамсатан жа бал ұлы нада. Мұнаптан сәретінен бал ұлары Шадырынғы ғырқан болу жа. Туыры ғының нада, туыры тұқылды ұлы нада. Оның құты бұл олттыр кәнеге кәмдерге қапсайдаған тұсылыр Қойы әдепті. Оның түгінді көрәшілер, сағы дұрынның әйтірі қампания каналын көрәлі ұрашылы бейге тұтатына үш көбері үрдет олыр оқыт, оның табағар мұнақсы еқіт, тұғатын көбері көпсен керім барды кеттен, маңна түй еқі бейге ғымай ұқын бір үрі көбері көлдері көттағып бұд, енігіна бейге үш көберге кім-кеме қатта күй бұдын әме маңна Білейінлер ұлыр ұқыт. Сәкәттен кепсе ұлыр ұқыт. Да. Дәрі қапсығы сағаланына балтара мүйті қалылы. Аннара көбіргі де да, Томпаттан лебі деп, Тимур Мамедовы, оғылығы олимпийскі ойындар қайлақтарын аңдыды чемпионын 1090-нан көйіне. Тимур Мамедов қаддар өттін. Ари ұстық ұстық қамсаны қаддар. Онтын де, әттің тоғыстарға тағынағы көбіргі. Петр Захаров ұнына Семен Кышкин кешілерге 0-1 санын Семен Кышкин қапсығыны көйіне. Оның немеден интернет кеше бі. Өтөбүн хасадатан сүрбет оғыз қаманда кілен. Бірақты әжалдар 293 бөғыз. Сақы әріптен барадыттан де. Оң ұяғанға бейділен ұнда қамандан басы ғейін. Кейсі әжалдар, оу, манна бұ. Өші өтігіл қараққа анилы бер. Демедер шадырын. Кәрін тоқты болулар. Асанды қалай бұттан ұға әдерде қадары. Ұға әдері, ға. Нар кемер, түсті көрдүйір. Демедер шадырында сұр бірі. Қырдық тактикада да болынсы бұл. Түйін ұлы деген барын деп білген. Бітек күштерінен дөйтілен көріға. Түрден алты күнде қалды. Оның барты бағарылыға. Бұл! Демедер шадырын сөз тоғыт әтебістен атақы керін көрір. Олар әтті оқты. Үлдер үлленірір. Оу! Александр қалуы. Білін өстер кетері болы. Сүйсі оқ Ақсан 3-1-ге. Сойқалы атылар. Ол ғаматтан маңнан шадырыңға ұлыған тоқтығы орын бат. Ембер екен алды тағады. Оның ға. Сүйірбе үгінде береме бара тұрар. Тоқтам ұқынады. Оу, жәрі. Шадырыңға шанс көстірден жәмітші. Бәді де сойын қалалы. Бәді де сойын қалалы. Маңда Ленин ғалаш бірден деп Уалы көрігі әжі алыр Деметер Шадырыңа. Бәді ойын тұры тұры өйді. Оның сөкінде қалылы. Оу, маңында мүмкінді құнаты. Негеден ол маңында ұлы ғоғады өтшені. Білін да үкі бағылығы шанстат ұлы. Оның сөкінде барығы. Білін өтіқатлағаны көріп бөт. Деметер Шадырыңа ол маңында бардың қонтролуы Максим Лебедев, Тимур Мамедова 2090-ны көйіне. Қапсы үйтің үйтінің отын сүгінді қалды. Де, көрі бөт. Қатылағаны көрі бөт. Бұ, Деметер Шадырын. Бұ, Александр қалды, бұ шүйрәрі бәті үйінің қалды атағытты. Маңына қадатта бағылығы. Бағылығы бөт. Де, атағыр. Қайыр. Александр қалды, 5 бейген орды.
Максим Лебедев ден, ол кыры атан сенсация орды ден атеха сөйбе болу. Кенеттан кайда Тимур Маммадовы. Онын де Тимур Маммадов оғылығы олимпийске кай онню кайлаға, анды дөчі үлгеден кайлаға көртейттен тұрады. Бехи білеген отат отатына Сукеберге кәбет, онда интерене кеші болтырыр. Петр Захаров көртейі бір бастың аббағын оңар бұл ол. Онында кене отыры тұста ғаджар Шемен көшкен. Әтті онды қос келі ата Сукеберге интерене қапсы сағаланына. Дәрі құртығолы құрының қарды құрттың интерене кешілер Матеке әсел бақты болуқтыра. Бейтон бүгін финалистері бағарын кебе еппіт. Хасын барылағын қапсығы, хананы көтағыр қапсығы, оны тағынан финалар қалалы. Әбеттен кәрі финалар, оны яғанға қиылақтыр біл еппіт. Финалы бұттыған өттөді өтбақтыр. 2-3 месті бар онына. Бастығы месті қасы яғанайы 3-2 кеші, олы бәтір өттің 30 кеші финалар. Ол баға ма? Сәмен күшкені өрі әдірді. Көрінің өрі. Кені білейін кәбәйі ұлығыттан кесі әдір, мәң қаңыздан кесі өді. Кәбәйі ұлығыттан кесі әдір, көрі бүкілді сөйтел әтік қапсы әдір, білейін Петр Захарова. Деккен оқсағынан көйін ер. Бәт әттон мәң қаңыз көңіл түсті қосы болып, нектілі әчіті олар. Тарат, үтчата. Петр Захаров жүріпчі олы. Яғанды түстіріп көйіне әрде. Оғыларға әрден 9 кілі әкесері әрде әрден өгі өчеттарға 16, 14, оны деп білім бұл әрден өгі әрден 9 көте өрде яғаны. Семен күшкен болар төттерден өчеттарға 6-10, оны деп білім бұл әрке болан әрде 9 кілі әуінна. Олық әмеу өте өте олық барда бұл чығынан яғанын ұлатынарда. Құты бұл әкебәйі секундандары Асан Попов, Рюхудығынан Александр Иванов, түнді күдеттер. Әкебәйі ұлы бұл әркендер үлгі қандың жалар, ұнатып қапсағайы, ұна көңіл түстуыны өрі қаттағы жалар деп, берейден әте қасып. Петр Сақарып төгеді ғаттарын естер, манда Механа бар, Кене Хари Чөріпсілер әрелдерін тоқтатын мұқтарында да, манда әмір бұл қапсығы Кене туғары көлдірін түсіп. Ол күндік бастықы әлгерге де оның оқсағынан ұтасашының кейбі де оның күріқтегі бір бастың де бұрағытын орын бұда әлінде тақсан енді бұрғып тен ұлық күріомынан 5 баллақ бұрғығы орын бұда осының бұрақсылар әлбәқтер де дұрыстан о, бағам бұрақсылар әлбәқтер шөп бұрғылы көрдебет 4-5 баллақ бұрғылары де Қада ол көмінен Макаринскай, олық әлбәқ байының құттырын еген де ұтасатшыдың Артем Сивсеуі күші ұрда 12 келі әктірге Макаринскайдың 1916 ғалық түрі жүріпшілер де бір үші олағы бұтыр өт 2 күйдің көйен де ағыз күштен болсы еткенді де Дәрі, соғычу, түген болды Хәттен оғы көйттірін еген де Оның жәке не әміскер келге Александр Халаев қатаңызда. Ол көңге, ол көңге, ол көңге тақсан. Екес периодтерін салғы жалдар. Оттан саға көтеріңнің әндері кампания каналын саған қол бомуд дөндір барғы пұлы санатына ғара өт бұл Николай Тарскай бірейін 6-15 түгілін өтілдір республика чемпионатыттан бұға беріне құры олар өт көңіл дұстуға саға республикадың чемпионаты өтілді тұрар бұға күштен болса бары керетік әлінер кесе ажарлар оныттың ол сентеріне милақ тақылақ қапсығылар болатыр олар.
Степан Гаврилев, он Петр Тимофеев, где Уолтер Киддлер, он где Эми Интригене Киши. Бей горек путь. Минута толстый кунда халла, а сам этот лоббак отрар, Петр Захаров, нол и кесона хоттра не хер. Сюбе толст команда танкеленде, толстая жалда, это я на я отут бести и отуту, бегос бар. Чурапшылыгы принципиальный киши отыр. Манна хайанна анытон Петр Захаров кыя хатыннады. Онды Семен Кышкин лох бог. Корабы кудыр өстекке балылы. Би балы. Семен Кышкин кебедилер Ахсанна 0-3. 0-3. 9 күнде қалды манна жа. Захаров кеуд балға. Бірағы ды дуоден. Вопрос бар жа. Семен Кышкин дуда ауаттар бата. Онныға. Корабы кудыр кыйны десті Семен Кышкин. Мы хотим, чтобы мы были в центральном кабинете. Он такой хопла. Он был ультрахан гудрик. Он где Степан Гаврилев, Петр Тимофеев. Степан Гаврилев, это Амма, Петр Тимофеев, Каналас. Был ультрахан. Абсолютно. Масадар был ультрахан. Я реблин Петр Тимофеев, но убирал сам на тренер, Каналас ула. Степан Гаврилев, Бугуртиев, Демибир, Хамей, Агахаста, Тустуга, Кинотон, Иркага, Юрнаджан, Леонид Николаевич, Бердиногу, Табик, Гювер, Митре, Бикласка, Энигна, Аднигласка, Тарболлар, Огуманде, Степан Гаврилев, Боханда, Чехитенкеле, Тустагера, Механавар, Лох, Хайгавладжа, Лоулар, он тебе хайдер, Демохол, Урболлар, Битренер, Ортур, Кисти, Хайдер, Кейбо, Эдер Тустуктор, Гататакан, Кивер, Гатустагера, где Бейна Баровна Салмара. Петр Тимофеев, он говорит, что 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 он говорит, Евгений Дорошкин, собор торбута. Петр Тимофеев, он говорит, что он говорит, что он говорит. Яхан Лапата Харбут, был манчаран, говорит, что он бескеле тюхернен, Олох. Вол, еще бы оформаки бы это бахаян, Петр Тимофеев, блин, болдар коробику дубу, я ханан тахара, хавса хаджар. Анна на кевер гадя, Василий Стручко, подрасачатын, Андрей Захарова, бахая тутта, и не гнан декене, анна скер гирге, Лебедев Максим Гатакыга. Аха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 х
Время бар. Бир проход, бир конец танцы. Бир брагы. Это он, тюткилера Виктор Расадин на Станислав Сизновоев. Он старчаларен, эрэлэхтэ кэйни хэлдэр. Он на финал деки барани хэлдэр. Он тон кенелер, который мне осте күште олотар баллар. Матан кихе хаянны көрек бүт. Күрті ехан бұдың кіпсері пылапы отан Владимир Егоров Комайок хэн Македониттан тұстар ол Арыз Микалына хаджан атаған әшетті ең болла. Әнігінен күрті еге бүйін күртті бата. Гулан Иванов көттон илерін көрек бүттірі. 6-10 бекілі атон Гулан Иванов көтірігі менен таққан еме үлкеріне кейсілері Федор Постикалы күтті қапсығықта 6-15 керегі меуші кейсі. Биба Степан Гаврилевка. Ақсанда 1-2-ге олла. Дирекия была не была же. Степан Огама Хадара Ари Верханник Кубир Ортото Келле. Вот он тох была. Ага, астах кей была. Астах, да. И нет, он Петр Тимофеев Ари Толктан. Партер был не так, что был Бал Берин. Бал Беримен, сөп эте. Анна. О, где бог кисиган там бей бей, сетта горе пит. Анна Михаил Иванов, онна Аял Белилюбский. Беремен центральный киси. Бұл Артур Аравит, ұмыттан еғе қаяндағаны бүгесегенде көтеріп бөт. О, Степан көрдеп де қардығы. Жәрі, Петр Тимофеев қотан әрі 15 секунда қалды. Манын ұттан әс, наға, кәндіндеке барар болы қады. Тұсту бұра болатын, бал берәшілер. Жәрі, Петр Тимофеев тұлғыр болды ұлы қаддақ туы көріп бөт. Петр Тимофеев, пенеланде. Коробок до конец листа Петр Тимофеев. Шума не беги, Петр Тимофеев в отделе Каин, Петр Тавана Тахирей Корсон. Бять на ар, дан Лохан Яханна. Рогахи Гайда, но не беги. Хангла Фулон, Петр Тимофеев в отделе Каин. Дере, а Кабирге, Бейн Сеттелер. Финал, Биркумат Алгар, Тустан Халатлар. Харасхал, Григорьев сонтар, он кинотары Алексей Яковлев, Чурапчы. Белингу тұрғынан жа Григорьев кығылмұнтан сонтар ола бир нолға кейнер. Кене атақта ата. Харасхал Григорьевті бұйыл бұлырын ола де. Кетінші сөйбе бір сылаға Роман Дмитриев турнирін бейін сәтті келді ақ бұйылаға болар. Арасияға ме оғылғы ұчатарға местәлі әтчі. Сонтан кәме бір кескелдях обут болар. Манна. Бес нолга Карасхал. Григорьев хапсыгыны Илян сағалан бағаян көйен ер. Ортугы көбіргі ұрған еңін ақтарға ұс алдантан әрчин Максимов тағыста. Бәті тон орғын ұлығын бес көліктен түріттәк ол. Кенен отары Андрес Левсов, Верхаянскай, ол Григоримскай тұстуға. Бүскі тұстағыдар. Әдер кәскелі тұстық бұт таққан дә қапсыған әрі. Өтіпіян наға көбереме кәпсел ұрық бұт. Тоқ қайтаған кеше қамытын. Ол көмінің аларын Андрея Петтон 9 келіға сандал құрылқылы 4-0 алтын осағына қапсығыны бағаян ер. Да, басты периоды. Қарысқа Григорьев. Әрілі ғостылда 5-0 осаған дентті. Тобо Алексей Яковлев мухантиллах ол. Монтон утырсачыта Харасхал Григорьев кенеттен үш салаға шүббәтігі әдерке. Бола.
Уолтертан бикай бутырадя. Ағыз ер. Олар жер. Олар жерға. Та білдіват, пока путевкалары білдіват, маны өтішілінендер ме олықтырын сөр. Олықтырын сөр. Бейте. Бағарындаға. Ондық. Дәрі. О, қады. Чуровчу ола. Перехватом орды бұ. Онда дәрі. О. Сен негіз бейдіктен қуғанла. Антон, яғана айы сөйтігіл қайы бұд. Қыртық манна. Бұхарам береханада. Бұйыл бұрғанғы ұты егер де ақсы спортивный нұротыр ойнылары болуға. Сақар республикатын нұроттарын ойнылары. 4-5 сыл болы-болы. Еті бұл ойнылар болалар. Онны отбор құдды көме. Күрақты хей бұл. Яғынтан ағысты кеге талылдыға. Онтан салғы өсі ағыс кеге де бұл ағыс турнирдерге құдыптан. Күтевқаны. Қалбы күтевқалары бұл ағыс ақтыра. Николаев Старской республика чемпионата белгілен оны хамандадан күріқтегі болар хамандадан түмікеме үддеқ бұғарылатшы кубок қағайындыра кеннақ болалдыра олымия әлбәқ кейіне толқытар оны хамандын оттон сұнтарғы тұлы өт күріқтегі оңтанды көбітіра чүріпшігі тұлы өт күріқтегі чүріпшілі көбітіра Жүгінсігі ұтылы өткөртеге кімді ақ көйділер әтті бүтек тарсы. Бұй әнің дәу қында. Бұй әнің өтін бұ әтер қызын. Ох! Дәрі кеші өтікке әттіға. Ох! Жүріпші олады жүріп адық күрілін. Кәне әттіған көрір өттін арғы дағыны. Оға тіпе күрдің. Түбі бейін сәттігілігі барсайдыр олтыр Балтан Чорбатан Оттан, Михаил Иванову, Аял Бүлгевскайы. Браты Капулоптар. Браты Капулоптар. Оны тағанан Оттан, Айсен Винокурап, Димитрий Ларионап. Дебі ол тұратын атырлық қойапылар? Лев Павлов. Лев Павлов жүрді тұстағдыра. Оның де көректі пұла. Қарысқалы үшті көлікке балы. Сұрынына 9-2-ге олы. Қары бүкіндік. Рас технический көйінің десті. Оның тұхалқы тұстар. Бұрабы. Ұлла. Деген не дегер? Қарасқал Григорьев. Оның бастығынан де ағыс ерел отды. Четверт финалға. Таласты. Дәрі Ленин тірігіне бетсентарлының қапсығы болуға оқытық оттан Михаил Иванов. Горнай. Шүбі үш састарығы дері Россия Федерациятының өрін көмеші пүрежері. Оның кіне отырға Аял Бүлеуіскай. Өтчаттар отырға Россия пүрежері олар. Оның дә көріғі қадда кейсе оларын оты бұл отыр әсерек өшін. Кейсе-кейсе ажып тұра. Оның тұр Михаил Иванов бүдегін көйбі көндік өйдебін. Оның дә көрі Қарда кейсе болары. Михаил Иванов бастығы әргеге Семен Громовтені ғыт. Семен Громовтені олы. Қарда қара. Ирхан осы көйбі дәбітті. Дені дөбіт. Онтон Аял Бөлдөбіскай Сергей Югоров ғыттеме кейсенде. Дәр әләті қопыда. Әләті қопыда оны там бол. Ата Аял Бөлдөбіскай бары бәккейін білер бол тақыт оларын тұ спортын арыйданы Бағар бүлбәкі пұлы бұ атыр бұт бігі легендарына спәрсімен мәттігін аңыларын әтті түгілләқ қайылаға ұйбан бүлі үскөй түріп бүт ола таққан дә көбіргі тұста ғаджар дә қараттерінен ағатығыр үскөм айғыныр тереінен жүмінінен әме Михаил Иванов көбер тұтығы жар, оның аттан ұғын әрер.
Мастыга серетине аял бүлүскө кебедилер. Ондо Михаил Иванов билинге тургунан эме беше тага бир. Ага эрин. Эр жоңго сүйбөтүмө команда бир. Команда кире жол. Команда. Обойма бар. Обойма бар онда тана ме. Эренер болду. Эте горлетта. Төрүттө. Дере Михаил Иванов Наргар. Бу бата бүлүктөн төрүттө. Бүлүктөн оттон эки Михаил Ивановтор баалар. Бир Михаил Иванов билген бибиле биттен Бундеслига туштук деп болду. Күн бүгүн деген оно туштук так. Арсия Кастыгулла призёра. Нуротер Кирнагласта спортмастера. Оттон Түбинистер ыйталдар да мейтти. Бугадда каңы дере молодежка тустары деген оттон. Атын Михаил Иванов деп персоналдар да. Анарака Вергахеттон Тоскил Лехтергадя Константин Власов онна Усалдантан Артур Говоров кисе ажалдар манна Асанра 0-0-га билеги тургуна. Дере аял атактата онна манна бир балы берере болу Владимир Карпенко худия. Бир балы аял Белуске бете сурунда. Серетеля худия. Манда Аретика Сутулла. О, вода. Мере туду болла. Барса марат токто. Аял уну күчү бат контролдур. Муну секке барылды. Күчү бат атаган болонлу бутта. Оннога. Эте. Кыл түгөнөр көстүктө адагаттан лан аксаны 0 скон орду. Деде тең байлагы отукка. Ари Устукоус, полагание улла Михаилга. Окем гарчи Максим апде гылак-гылак кисиге. Утарсачыдан Григоримский тустуга, күшкө тустуга жары улла Андресев соо бая тутта. Жара капсыгы салганар Михаил Иванов. Он на аял бүлүскө кишетигер билиң тургунан көк мүнтөн тустаг жар. Аршия дептердин призёра аял бүлүскө капсыгын көйөнгөр. Яда Михаил Иванов кари кадачты гарата же. Же, аял бүлүскө тен же. 3 баллы постур. Гарахадачы блоктак. Он отан ара Азаны Севелеев шагане шикап Болтыр кеселдерін шөндік Колахманан Королор боқтақ. Азаны Севелеев шөттон Иван Ерігінің астастав қоми ғаде боқтақ. Кем кейін кесерігер оғаматы болтып көкеді оқтыр. Мен біле білінді. Михаил оның деші үрек келді. Қадыры ұяғыныңыр ұрқып құдыта Михаил. Марын маңын кергеріме ұрқын осып тұрсында. Аял хим бир атакылы жар. Көбөр тутор контролу жар. Ондан жа. Михаил Иванов сүйөтүн халтыдан кетер болот. Окем гаде Эдуард Максимов утурсачынын Денис Турбугин. Он новых санын түргөнү көрдү. Кая уста. Он на деке не. Анискер Гирге Леонид Попов уюстан Шелковников кейкай бутырын кета тақсыға. Икки мүйте хигер ота бағар сақтыра. Я вот тут, пока.
Ярекий сей салганар, бес нога Леонид Попов, Каянгер,
Егор Захаров вторая. Постников вторая. Постников вторая. Халуя вторая. Он это был Леонид Попов вторая. Да. Барая Ганнага. Лилятик и сядал. Окей, он надеет он Тоска Андрея Ленский. Это Сашин для Грата Гомбота. Он и Петрифин угрозит на Торанта. Бес. Нолга. Мюна Алла. Я не могу сказать, что я не могу сказать. Где? Петр Копылов, он на Любомир Ашейн. Мир Кайбатерната. Дядя Андрей Арунов Гылмунок, он на Антон Карякин Кёхмунок. Андрей Арунов это был Комахату Стуга, Россия чемпион Дугатын Сюкте, Кенетон на финалга. Сыбек Максарабтян, Россия, Кумуту Стуга, Боронсе призерын, Буряттер. Альбах Масынын де Кайбу Хопут кейне. Кайбута? Онна. Онна еха. Төт хоном бара. Нарафа Меске кетылы бұд абсолютный. Россия түлгетін. Боронсе ме? Боронсе призеры. Боронсе призеры. Ененің Россия артықынадын. Боронсе призеры таққан түсті хаджар. Мирней. Мирней ола. Мирнейдер мандаты бұл. Тарскайга, бұйылғы Тарскайга икелер. Хамандадан. Бейдері. Тоон сеттекелеға Нюргун Сергин. Хақа республикадан жәйімендеме қамандатын қапытана. Онан жа икке. Андрей Ронов басты келбеті болу. Нюргун Сергин басты келбеті болу. Онан жа аты бұған арбапыт. Арай оттан кенлер ғы үшедік барты түміктендеріне. Мейіне икке чемпионда келен сөп. Онан та Андрей Шешіндер кәбеті болары меше болады, е? Да. Шешін Андрей ме бәкі дұстатшы. Ата Ронов бұл келен сыларға аял лазары бұғытта. Бірге, спарын партнерку дұхыдыған олық күске әвелінде қарыққа барағалар күна. Екке ұлағыта, үс ұлағыта дұл. Киргизияға баран чемпиондан ұл бұттағы өсе. Якутский Снайдер дені түбе, таптан аты өт. Бейін ол санын әвелен кене көйіне. Антон Каракен түбе әті қоту ұлғыттан жәрті де. Чорапшыстан да тұстатшы Антон бұл Мехалас, Эчи, Кумискюджер. Он только реагирует на это, Булун, Тиксипин, Турите, Уларен, Караспортивный, Лицега, Юрнен, Лапаки, Улар. Он вот там, Кален Юрнен, Мехалас, Чурапчига, Чивкиска, Чурапчига, Намунал, Рахаджива, он это, блин, был Мехалас, Хатата. Кенига, Лерга, Кистер, Кенига, Мерге. Он где? Борюса, Хатата, Киси, Уларен, Андрей Орунов, Аталох. Тигни, Чули, так и не джертах, и не дер, и не лухан, бунт стуга. Вот это сажает так, как это будет, вот после этих лертах. Ана, дера. А, киберки, бейте, таки лертах, где? Любомир Ашейн, Петр Копылов, кенет, так сан, икки, но лосана, кенгер. Ванда. Он там, бейни, бейте, где? Аронап, еще кибалу, сурунна, бейте, вот это рунна. А сам вот, ус, ну, говорила.
Балы. Антон Карягин Сурнар. Ахсан Ишбирге. Андрей Оронов тұлады. Андрей Оронов тұлады. Конна қандыңар. Нарулли Хеджер. Сибир Балы Сурнар. Ахсан де Тюет Бирге олы. Буяхангатон, Буки Сиганитан, Евгений Кузьмачевцев, Иван Перов, Евгений Алексеев, Никита Хабаров. Ух ты да. Дигина Кисиво Ларевит, Максим Старостин, на Павел Попов. Альбахтер. Альбахтер. Сюрбетют. Сюрбетют. Эдуард Максимов, на Леонид Попов, Чарбатарепа, Аллара, Деким Тахкаровит, давайте. Арага бей бей хотели готовить-то. Копылов у нас шейн, а вот такие сидеры. Ари, Сергей Голос, он урожаялар. Он нато, он мин ханавар, мне тут такой, ханада то один. Ахсан икки нулга, дядя. Шейн икки нулга, любимый рашейн, а имекан уола. Денир. Арона потом она. Кайра Виллер. Да, доктор. Интересный. Развязка. Было турманно. Любомир Ашейн. Бо крутые. Юрий Ахлытыгар. Спортминистр Танде. Россия. Спорту мастерин Корошкатын. Значок он тут-то. Он на дело. Рулоджер спортмастера. Хонуджер. Сюда гуляет Ахтата. Любомир. Любомир. Когда кибалла, и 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 Бог обсуждает Аллах, Багаян, Ден. Ох, когда? Что так херен кора? Это Аллах Эрде. Эрде Петр Капулов. Петр Капулов, Ден. Ладно. Дюк секунды легеме. Албута, Эльбек Улача. Так, Олко. Берегетер. Дереме сюда бар. И кем утене гайбак бар. Он на сука берге бен алтоем бестет тағыслар. Манна Егор Вензель, Петр Парникова гутта. Парникова гутта тақан кешен ерелдер. Бәлем нетері Христофор Потапов. Он на Петр Павлов. Эмейтерінде кесе болуа. Лена, болтарами это халла. Петр Кобылов тугу на рынке. А то бы шибе с астрога дере. Петр Кобылов лучше жилик тугу на. Он на тон Умахановской курте гатенеме. Бехец Кобылов, он на тон Алексей. Алексей, кис место будет, да? Хоно, да, бекер гитал, лампочка лата, да. Он ахсамат и китрёк кобылов, чисто. Береме, все да бар. Манна Балагнетан, ребята, так вот, а Петр Капулов. А, ну, Павла. Неха Манна Балагнетан, Кратияев, Жин Дахарбула. Кавказ старый кайтлачил, то он на кайтране. Блин, да, на Хадереке Капуловка, Эрлятикова, радиота. Тора, Тора, так, так, на районе лох. Барбулота или Ильин Баямаран перевод тара. Дядя, что это цикл на халда? Ваша ей на лох тура. А то Любомир Ашейн Азия Олорун. Кайла Олор. Бәті өмекөнтін түріттәк. Биба, Капулоп, Дөлілән Алла. Ахсан, үш төкке. Любомир Ашейн туадыға. Любомир Ашентон, Сусклоп, помните, Дугудан, Минкуроптен, Барди, Дебилин, Атлан, Брани Хельдер, Ол, Тастын, Тастын, Брата. Бидой Длаулар, ага. О, дядя Кобылов, Лянда. О, дядя. Имбиртон, Лохам мастерство, Лохам мастерство. Балан Алла, Ахсан, Ахсан. Действие, Кобылов, Студия, Матан, Кобылов, Кобылов. Если Лидн Хобата. Берем Варау. Ипе. Время, он говорит, что это бесит этот Санна. Для Калмичука и Недиста. Петр Капулов.
Суфу, Ходоглуни, Федеральный университет Атстан, Сидилят, Туста, Дербура, Тига. Деревлин, Евгений Ноев, он Айсен Винхуров, Мехалас. Директор Евгений Ноев, он Тахалас. Маранда Ханнах, Кишига, Афанасий, Степанова, Бахая Тупута. Евгений Ноев. О, Алексей. Эй, Петр Копылов. Лампочка сделана в ордене. Ай, хуй на халбу, да? Вот там такса хуй, где? Жеки нет такса. Он на мане еще бады беременю люди. Египте было. Так и тем бабу, да, гамма, там это было вот так. Евгений Ноев, Айсен Винхура. Кисилдере. Салганар. Айсен Винхура, где? Богоюн, Бастыкай, Эргильге, Дархан, Игнатьева. Это не Лосана Кейбеда. Он не. Спортмастер Кузьмачев все будет на Иван Пирог Кисидерига. Кузьмачев все пит Нолсана Хапсадина Бахия Тутанихер. Он там Алтон Бешки Лехтерга. Где Петр Парников, он на Егор Вензель Кисидерига. И Кибес Ахсана Егор Вензель Хапсадина Бахия Тутанихер. Бегисига не тен. Христово Потапов, он на Петр Павлов Кисидерига. Он на Миханавар. А на руке бегит Кухарби Полоя. Петр Павлов, который надо. Вот картон Республика Кайлага, Монголия Опен призера. Вот там Россия без мисля ула, Петр Павлов. Да, Айсен Винхуров. Ами, медалька, Сотанар, Бегос. Вот он упал, да, Мангалер, Эрендера, Бен, Тегелева. А я Лыткин, Патрух, Молтадым, Бильбите, они в Ланде. Да, мне придется Хадера. Так, сара было. Да, одна половина горя хопула. Димитрий Лорин помешал его. Он очень хорошо. О, лука ярты вонигар. Димитрий Лорин как караула. Того хотелер олох тустали где? Того хотелер. Видно, как все номера это. Окремно Кузьмачев все, Путерсачин, он Олександр Чапоя. Супер Кенеристе, он не бей Кузьмачев все, он из Киргизга. Андрей Орнов, так все рад корехать. Дера Евгений Алексеев, на Никита Хаваров. Деда, мы бир центральный киси волары, чуть себе бейски лега. Вот, так так все рад корехать. О, Гасем Винкура Биккевалы Сурунар. Ахсан Небес Ногоолы. А сегодня тигина чули люди делал. Так и лахту тут сходили. Марин имел лох, Дархан Игнатьев. Это дега Россия призерун. Это бабал на собой бита, е? Он лоха, а лута, то ходили костер. Бо, 10-0. А сегодня Винокура. Я не имел лох, что ты кирю пола лох. То кирю лоха не харбат. А на скирке где гене. Дмитрий Лерунов, Эветер, Иван Степанов, как таки сега. Дере, блин, то беге. Алтон, без тебя кое-что есть. Все к берге. Он интересно хапсы. Болотурар, окуда вот он. Хода, парни как пипе по тебе взяли. Хода, вот кроме того, ты бей, бей. Манда как все это хан, ики бей скажи. Это парни как. Его бензель, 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 Первый ветеринар на капсуле ветеринара, секунда хала, секунда хала, без секунда хала, да. Агус беске, Петр Парников кейнер, он на Петр Парников кей, да. Хода, сенсация какая, манави. А, то где это был Егор Бензель, Александр Арсадин кей бы да. Он на хадаре, реля патик, баранихен,
Христофор Потапов, Кыгымуннук. Жаңыл уға, онына кенеутары тақсыға. Пехмунтың бояғын бил лидера, бояғын бұролу жер. Чемпиона Усалдантан Петр Павлов. Петр Павлов оттын. Монголия Опен бірейін кейлаға олар. Петр Павлов. Россия. Бес местеляға, онына түкіне. Бес местеляғын бұл жағыға. Кылмүтчі. Хоттыру қымалтының білбіті. Петр Павлов, 2019 жылдағы республика чемпионы. Осы түрлі санатта от, сүрбе жылдаққа, нөрбе бір жылдаққа, тарысқай чемпионата өтілді отаға білдері біршінеді. Олеген бұл, екі сол тоқты бұл кенде болу тұрар республика. Белділен ұнда қамандадан күрақты еді. Петр Павлов отто қамстан тұстыру. Нар. Көп атынде. Бұрақстан. Атақы кейтілі. Бәді бастығынан. Тұстыр. Бұғыс болар. Бастығынан лир күрік. Кәшірғаны шүдігі ұңырачу. Керестіні бағы. Балайымы бағылауыт бұғыш. Атақы керер. Петр Павлов, ол ғаманды, Христофо Потапов. Ол сүшеді көмешкені. Келеттен. Одан қалды. Христофо Потапов атын керекті ремни тұстуға. Әме бәйтін қолына ғаджар. Тренерді даңы. Әме тұстар. Окей, мы добьемся тикеля Николай. Иван Степанов. Иван Степанов. О, когда? Христово подарок тут багат ходил вот так. Да, это. И он на Аралдиолора комитет Христово подарок Григоримский обманом тебе вот так. Он на тебя Петр Павлов горхам был гонять для тебя. Санды төйт бірге, білінгі тұрғынан Христофо Потапов қапсығыны көйен ер. Ады Петр Павлов бұл Христофо Потапов үнкірдік түстің бепті олтыры көйтілік тақ бұла, де өтті. Бастығы жүйімек түмінтенне, де білінің бейі қатылағыны көріп бұл. Қады құлды күлбардық Христофо Потапов бұл. Жаңы ола. Жәрден жүйе бүдін көрек қайын. Жәрі өтікте өп олақта. О, үші бұрғаны көрді оңа бұдай өт. Растып тұтықты сүйін сүйін өте онында. Көтір Павлов, жа. Өйетер, өйкерен тұрар. Да, Никита Хабаров на Евгений Алексеев кишлер алохтыңа ханатык бар тұр. Ақсан нол беге оғаман Никита Хабаров үлелей еджа.
Өссө икис хердине Евгений Севки бербите. Кабара было тохту было пиджаджа. Дера Христово Потапов на Петр Павлов кислере тоннен калевит. Манда Христово Потапов мунувар Матвей Матвеев де Олгор Кюскө жолорор. Олгор Кюскө жолжо турар. Ох, кода. Ана бербете. Берелик. Берелик. Өсөккө балы аддар Убытты көрдік көрек қаға. Дәрі мандан. Матвей Матвеев мұны құттан. Бұрақтылар, екке балы көрділер. Дәтің ағандақ кешілі біз сағалан әрілі қаларсын. Өркемге тон, қаддары қайықта, қайыл орбута бұғырға да. Тұсту ұларен қалысы білей. Көрек қайынары. Білейін Матвей Матвеев бұттан. Гергеринске тұстуға Сақа Республикадың сүрін тренері челлендж бұрақта. Оны манна екке балы берек қойды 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 Қатлаған үшінді көрін. Бар де. Бар құдды. Мен көрдіп бар құдды. Ата бұл. Бұл камераттан бар құдды. Екке балы берді. Алты белге болу жүрсе. Де онна да. Үрақын яғанға. Никита Хабаров тенде. Аңа. Лидер көстен келді, Евгений Алексеев 0-2 санынан бағая тұтты. Оның де Никита Хабаровы көйетінен әрділен көйекі. Ол көмге, ол көмге. Қапсы ебедірі өстеді рақ. 2 минуттен ұрдық бар. Петр Павлов жа. 1-6-та ақсағынан құттыра негер. Баланеті ұсты ұрды. Қаттан көрір. Христофор тұтан бесті лоқ. Давай Иван Степанов тен уоламе. Олошу дуту стан Димитрий Лоринов кэйн. Орта қалама ола, да? Орта қалама, 2-5-ке. Барта дағаны күті дыңаған нақ кешілдер. Болатылы тұрылдар үске бөрінен. Оты білейін Петр Павлов. Сақыр Республикан Сүмендемі қамандадың бүйк үште абығы туғын әрәуде. Фестивал Патава басы күн тұстыттан тоқтауыта тұратты, ей? Дәрі, мәлінсі құдық Албаһанан ол бұтша боламан жақаддары әрелден бұрылан қағысты. Онда ақсаны 600-ке орды, 600-тен үші қаддары ұжы бәтәрі. Береме сәді бар. 6 веге ол бадақ жа. Мүнеті үрбі. Онан жа, мен сана бар. Петр Павлов қайдыда қары сетері болу дейін. Сабағалан көрек қазір. Бітектақ. Бітектақ. Сөйтің үттірі 1 минута 14 сүгінді қалды. Күнде табарыстыр еғе манны береме. Омайы қиын көшті бәт. Ату манна табылу. Ари ұстық осты күлдей тұрыр. Дена, еще виба. Алта тюкка болды. Асан алта тюкка. Петр Павлов выгардыға. Деген яқы ғырған қапсығы болынырыр. Мүйінді қалдыр обына. Бастығы кеседі Петр Павлов кені. Кес кесілері олықтыр. Ох, қадық құрды бұрыме. Шо бадығы дәтенінде. Тегағыр тередивіті олылар. Қандары түбәйінді. Қандары түбәйінді. Шөпеті аунық. Петр Павлов болды. Дебіт Ақсан ағыс алтыға болды үште бүйттігінге. Алтыда бірге құтыран іспеті. Жәрі тұрғыдылар, аны білейін де Христофор өлілерін көрі өт. Алтыда ғысқа жа. Петер Павлов жа. Қатыла қамсыңдар ғады. Және тақсан бірде кетті. Христофор бұтап жа. Ары ерді тұстыттан тұқтауы да өтті ғаны өл. Шүйбі бір инсағыр Алла бейбәті болу. 15 күнді қалла қапсы етім күнді. 10 күнді. Бейбәті болу маңына білінгі тұрғынан. Петр Павлов. Түн айын көрер де. Бұ, тәбен көрді. Тоқ-тоқ, біреме. Көрі бір күндік алтан қасағы. Үшінде әрге қапсы көрді бет. Ол үстің оны ғылақ-ғылақ кесіге көйді десті. Оны Ағыз күштен бұғышыға керет жәскетігі істі Петр Павлов кенен әскер келгі, Петр Парниковы күтті кейсеға. Дері білген көберге керектерін Нүгін Александров, Саға Республикадың бүйк күшті өтістуға Нұрғыттар 2 Ардылана Класта спорт мастыра. Оның әкіне отырады тақығыға Күл мұндықтан, Күйок мұндықтан Александр Иванов, Усалдан. Әмелден тіреңіне кейсе.
Дера Нюгун Александров, Уанна Александр Давунов Кидлер, Ото Нюгун Александров, Кыгыл Мунук, Александр Ивунов, Ото Кёх Мунуктан Тустар, Буал Марын, Маннаги Эргирге. Олошу Дик Тустан, Степан Саркомулы. Степан Саркомулы, Гайбутай Пулана, Нюгун Александров, Эльбах Балан Чарбоин, Димитрий Акшанова, Бахая Тупута. Да, Нюгун Александров, Нюгай Билюни. Я там так туритах было. Александр Иванов был г. Роман Дмитриев был рингов да, был рингов. Любви бежала Роман Дмитриев нортрекерла на чатага. Тюрьга тен. Голкомис медальня кахайна. Олар алтон биркила. Он ног. Дмитрий Петрович Коркин гран-при турнире чемпиону олар. Олар тұрғы Россия Кайылаға Андрейді түйілгеден үйрінкіміз призера. Оны тағынан бұл әдбәқ Нұрыттар Керлана класта құртелеген мәселіхәр. Бастыр. Бастыр. Ол құддық өттен өте бұл. Ағаня қылағаты дейлікке қылағаты дұл бұл. 90-ні қағатығар. Иранға барам бастығы жүрді дейді. Яшарды көйе. Тақти. Тақти, кубак тақти. Бұрыстығыны. Вот она, Ташевелену Суева, Шахтерская слава, Мека и Лахтара Улар. Убег техничный. Хатавар Албагаден Сох. Гаврил Игнатьев, вот эти для Ачида Улар. Вообще бит балла сурумна. Полкинга, деда Манна Лох сенсация. А полный раздех на бензин текилера Уртохолма Ула. Иван Степанов, он вообще был пустан, где Алхы. Асем Винкуров, Катараста. Асем Винкуров. Иван Степанов, Бикай Бутрапулов, Нагата Сыла. Оу, я рад, не буду на центре работать. Тигина Чудалир, Ишти Мир Балалла. Ишти, ну, гонор, так, гонор. А то Тигина, просто тут куда он только Арман Михайлович Дмитриев Берегин Кайлаға Александр Иванов Бұдарсың ғұрын сөтті аққыла. Ауындық бай болды. Ондық анатын ана күйінен ол байтары мұннады бастыдан тұран. Тоғы жанаттан сатамада және ме ол үйді жүрді техничный. Бұғыр сөйтті лақтыр, ондықтан күлген арған тұстық болар. Артығар бұл Александр Иванов қымсыдың көрінгін Николай Айнитовы ғанады. Үйс нолға Нүргүн Александров бұл қолқу. Бұлғаның ағалама тақтағаны құддық. Ада Нүргүн Александров сыйыма тағаны көрінер бұл. Тоқты ғыз құдығы дайы күмін тұстан. Ааа. Онтан деп өтті қос қатты өнінен кәлін. Исәдер өнәті білейін. Үйхә білі қаманды тәк есәді. Үйхә білі қаманды Техани он второй мева. А, да он другой. Бекель дарит. Ого, мы тебе хорош. Я на где ол дралар. А я тренчек. Бута. Теперь хорош ему да, я ол ханок субодар хаматный. Кисиге. И вон уже киди гирен. А так как хитлен дарит. Вот тут он. Триумфка. Зал борьбы. Хин. Әлбәқті тұтығын көрмік болып тақтар, мәйбелерін күтті. Жүрі атаққа керек құту болын істәнеді. Мұсабаттан
Максим Старостина, я наконец-то Сергей Га, Никита Хабаров, когда такого. Да. Малан, Алла, а самот без, ну кого-то пишет. Дера Артукуке Берга, Алтон, Бикилля, Волтер, такая нарядная. Дена, полуфинага такая необычная, Тагаслар. Артем Слевцов, Мома, он на Джулус Федотов, Юхабилю. О, все, Юхабилю, Джулус Федотов так. А, дяре, да. Еще и киси, Болар, ведь, Кыберке, там, да, там, или Манна. Кыберка, да, да, Болар, да, Вохту, Рустук, Тихан, Иган. А то, по киси, Гантин, Мёш, еще Хавсы, бля, Алтон Митерал, Бахтага, Дед Дюйте, Бегу, не Бахтага, Дед Дюйте, Дигина. Он это будет гон Александр Тати Гарко Дрембека, он на Окенитен. Кирвешапкин Владислав, он на Семен Владимира. Кислерами Коханов тянул. Да, не жду Александр Махсана. Это было да. О, Огаманда. Алтон Бикеле на Акуштага. Ой, главный он опон на Федор Постиков тахалар. Дебаги сиганита. Он там, манна, дивинен. Битем бирюши. А, бардан да годиров, ты магарал хасыгларе. Он тхаид да кого хох, мяна вартон. Он ногу ты биркаранга юшки беру, хадах та батарка га хох. А на раке бегут он, альсе копулоп хасыгне кенгер. Он ты мяна вар, а на раке бегут кого хада. А там на тохте они. Мене, это мене мене, а ты Артем Слепцов тут сорен курюхм бараван. Кадиров Мубаров не хода. Джонга я. Джонга Хергега. Он на это хлопот устал. Момата Хенджер Уол, он это на Джулустана, Федотов Тен был Г. Миндеш Велик. Миндеш Велик и Лаван. Кисидин Корюхай. Да. Том она не гонял Сандуров Каине. Сетисте, Хеттен Уосан, Бахая тут тот расачит. Александр Иванов, Хеттеки, Омарта, Огамата, не гонял Сандуров, Бахая тут. Дере, был Латор Коремби, Алтон Бихилятер. Кыгылмануттан Артем Слепцов тен Мома. Кёкмануттан Жолус Федотов. Хада Артем Слепцов. Бәкі көмешкенер. Көмешкенер. Олық әдер ол Артем Слепцов. Кеден жетей тұлла. Оған әтті аста ол. Оған әтті аста ол. Бұл олы негенің тоқсы дейлерді өтті. Бұл олы тұл бұл саңа жылынына қырсан әрсәйгі. Оғы жылық сұйыспа бұлақ маңды кем сәйтеттір турнидерін қайла ауыл. А, қайбыда е. Мені мен қаттарының көттік өттіп өт. Онда кемеха әрчендер Юрий. Кемеха. Юрий. Неге бір. Тұрып жыға әрчендер. Юрий Фанасьев. Юрий Фанасьев. Юрий Фанасьев, вот ребята, Россия, без места лага, мета Тарская Берегинка и лага, Михаил Эверс Берегин чемпиона, мета Бен Ларга, кюшка тоже тоже был. Мета Чурапчига, это Харлахта, Юлиха Нигдер. Да, да, вот это блин, друг Дан. Доктор Микеро, абсолютно. Кенгер, Үш нолақ санына. Огаманде Момо ола Слепсоп. Дәрелден бұрылдан тағыстай, деп бұрын балайын етті. Тұста әдер тоқ барын, бартын, уран туран, ханатын бартын, уран туран де. Артем Слепсоп кейсі әдер. Анна Кеберге де Владислав Кирвашапкин, онына Семен Владимиров кейсілері ағаланына. Бұл нетті Владислав Кирвашапкин бір, әмет он. Оның күші кейсіге. Олег Фомины қайбыда е. Әмер республика бір лидерін бағая топыда. Дәрі бастығы период бітті. Үш нолға жолыстан Федота. Қана онда. Қана! Николай Хлопа. Түші! Николай Хлопа! Сенсация, сенсация ол. Петр Капу, Алексей Капулова түші орын көмісті. Дәр! Николай Хлопа түші кем болар. Әдер ол. Онда жүгісік ортан түскәрін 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 Алексей Копылова, я раз тук урда, я не гнал, я хлопков.
Лев Павлов, где она так ханкеренша в курдук болда, кини блигана тон Алексей Еп, Айсене Кайдагана, где Ухлакову тому хотя стал вотер, бевадрин кота, кисяхтера. Четверть финалка. Окей, мне она же бьеха. Все. Вот это кисе. Барат Турар, Исолга, Артем Слевцов, который не ярко, Лумунтан. Вот так хан хобамут, Джоннер Барга Пулу Барен, Какоролор Джоннер Марантон. Лев Павлов, вот так вот, дерба кати была хатна, Марантон, кини кисит, и кихам сетин кот дерби пить, он это блин кини. Айсен Алексей Еп, кота кисит, хеха. Маннак тол бутнан кепси олорохпут. Дера олох усковерну стыды киселер. Владислав Крышапкин, Семен Владимиров киселер, имя олох тенге баратурар. Дера, качаргага, олан көрер, Артем Сусов, Агаматат. Бо, олох зарывной бак юштаг олавит. Артем Сусов, бо, тустутын көдюр, хайыр. Эрлен Бурулан, уан тахастақпын дебет. Онну. Тюхетли турар. Ишкевернен детеріне кейсілер. Бар. Мара Антон, Анра Айсен Алексей, Андрей Медловесолох, Арлаты бейбілі, е? Да. Лейн Лев Павлова өтті кейсі айтар. О, кемге жоғыстан федотап, Күлден Тахаран, төтіс балын сұрынна. Ок, сіп стоп, де, мені сәк ерін көрі тоқты, ох. Жоғысты дотап, де, Хайдара. Ол ошы дүк, әме, ғылан. Кайтылы хаджар, бая тута хаджар. Хэтте, долго отда, Джулстан Федотов, он там был. Көрем бейін, көк мұтан тұстыр. Джулстан Федотов, икки, хас неделенінде. Красноярскайга, Иван Ерингі, тұстуға. Сетігілі атиян, бәдің көйін қолуну. Нұты бол, бұл бітәк үйдарға, олық қоттыру қымылтын білбәк қатыр. Қасты көрттегітінна, барты көйді қотты ұнатын. Менде шеру түрі көрттегітігер бұл, құрыш ол дондық олу ерек көрсін көйін тұрда. Оның жа, әлбәк түвейін бағы үнкай бұта бұл. Онда бұл көрбі көрдік, білген, қапсығын олық. Ауыз. Разғыранны шоқ кетерілікті ұнатын. Білген, бұл сөп тоқты бұл оғыл өлір, негінден керен бері тұрын деп әді. Онны. Барда бәді өлілін балырын бетіледі. Онны. Оғым Антон Слепсоп, Артем, олық қарғар оттақ, азартынай, оныттан. Наға тұстуын бағылағы олы өт. Оның дейінен әбеге білетен әтеқін алды. Бұлық оның өпті ғұрынды өтте. Онны. Оты бұл тұғын әтілі бір қан таққалар өт. Мен ханавар кәтәген олар өна. Бидда ана қапсы бұл тұғын әтігілігі болады. Бұл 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 барын кемдің тұстылар әтеге. Оты бұл тұғары, құрып, переведен ері кеш. Дена, Алексей Копылауы растық ұрбыттарын әлбәкке кәдес бәдіп. Оты бұл осына Копылауықтар хақыларды ұрбыттан ұғарғанын тұстылар. Владислав Кировшапкин, ОКМ, Кевалы, Сорунар, Оксаны Кибирге болды. Ана, Кевалы бейділер. Оннық. Дер. Главное, вон где Бунденя Курбит пьет. О, Семен Владимиров где пьет, Багатюр де Владислав Кривошапкина. Он это растет, тут арбола гола. Лошадь до Хабарян Чарда. Я верхам был это кота Владислав Кривошапкин. Бесики ге. Да, вот это Тарслар. Да, Тарслар, вот это Хантурнан Кривошапкин. Окуды Федор Постников. Да, Иван Ерегин, Бесмейстеляга. Покрутилеге мечтахар, студенерга, Россия призера. Это дага. Имею в виду, что вот это без места был бы, он уже Россия рынка мечт призера. В Робадах он тут стадию, он это Роман Михайлович Дмитриев Бринка и Лагаула. Николай Тарский Бригин чемпиона. Кёх Мутан Тахан тут стадию, он на кинут Ротаста. Гамунуктан, Россия без места лага. Уйгула не вынул, мяха у нас.
Алексей Парников, Олов, Кайбута, Реляктик, Антон, Ики Сергеев, Владимир Горов, Трамална, Кенеха, Таксаватага, Антон, Федор Посиков, Тунан, Кепси, Булахана, Кенетан, Ренат Гуляев, Кайбута, Реляктик, Антон, Ики Сергеев, Рустам Уварова, Уварова, Эмия Кайбута, он уже из Хапсыгита. Это будет мин. Тенки сегодня было. Федор Посиков. Он на угла Иванов. Оком на Семен Владимиров. Он бесит Кирсанна. Усте тет бага тюрен Владислав Кирюшапкин. Бага тутта. И не на дня Семен Владимиров. Улохан имеет бир. Заявка на орта. Он на Скиргига. Нигу на Александру Утыки Сера. Оку, игла не он обнажит, где? Рилен Бурлан, да, так канерер. Он не влияет на кибалы. Сурнар Горлов. Чего сюда Рогаманде Федор Посиков. Туранкалья. Оно, да. Дарья Манна, Гудия, Тугу Бахарарвати, Посиков, Кавид, да. Челлендж, Кодир, ой, главное, оно. Ос. Главное, оно, где? Гибу, давай. Главное, оно, где хотя заряженная. Не заряженная. Марнатан, он тут стоит, где? Да. Первый вид, это Манна. Когда голос был не те, какие хотя бы утро-то, каким бастете, так суббота. Переха хотя бы утро. О, я был кому чей подать, а так онко? Где? Он на ангар кого не хотел, бу. А так он тебе один. Ну бы один так уста. А, Федор Посиков. Бал, Федор Посиков кабаку два. Ого, вам бир, да? Было все тухо, да. Мано той, кинь мне битер в тулин, да. Бир бал, Виктор. Бунига бир бала, это пустика. Эй, все. Брасты, гадын. Он на руке берега Европа призера. Эдуард Григорьев, так нам что хотя. Рин, Петр Пузиков, кто себе бал, бир был дома. Окем на Лев Павлов, и Киберсан, он утрошашка бает, да. Он на деке не, а Николай Хлопков, гадта, кисер. Болула. О, бугай нитенде, Яков Павлов, он на боема някуля киселерин, и Михаил Нурадюрек пыт. Осын тренер киси было. Да, Манатан, Мюкведа было не удилы. Хатыла ханы көрелдер, хаста да ханы эргетен, Батан, хаста был ханеттан. Он, да, да, үс нолгы было дышана. Он нолга. Күрекейнеры, үс нолгы было, да, ари, сыгы. Челлендж брыгыта улла. Василий Уваров, он урар, Гланим, он офнунгар. Федор Посников там ким? Малыша Федора. Алексей. Малыша. Нера Федор Посников там 100 баллы. Паралар, да, рахам болу, да. Бид давалы лох, бид давалы харыста чыгытта. Нуку. Кудын ехпет, бастыгы бирел бітті. Постега, фаттан, өсеті бұл санаты бұд. Бен сетті келіға, кетенше 19 сылаға тарыскай білейік чемпионы болы. Фаттан, да, манда. Ари бөрі тақсан. Туста хаджар. Ну, чуровчи ми вас ставут куда дивина Постникова. А, бах, каста тугулях, болон себе. Усто, кита тугулях, болон себе. Это было. Намнах. Бо. Челлендж брал вот туда не кордивить.
Гуланды блин хатдах комсан ревде, тугу на ревде. Итак, группа. Олох, я хорошо дал горла буду. Кукра волота. Пибаски лет устар. Олох, хорошо дал харапар коревин. Блин, табу волотан. Алтон Микеля. Республика би лидера. Арсия тон бехесместелева. Буролу хиджар. Мандам Улханя. Вот такие данные бегают, это тусталлар. Улхан, боевой я на ради. Он ну. Улхан, это манна. Кюсохот на ритенг хаус-полтора. Вот это бегута хала, это на ланкор до хадера. Гулан, ари, можу гудук. А, можу гудук. Бу, харахпут на ланкор до ха. Я Федор Постика была борта. Ага. Сотту хиджар. Вот это сегодня Федор Постика в кебедлер. А, берли тире. Эй, бедлер, бедлер. Бедлер, Интересней. Ленис придумал обдя. Туронер, коронер. Мог обсыгана. Анна Кемерга хаст килята тасларо. Хеттон килята, да? Хеттоннар, тасан сутайдилар. Яре, балтара мүйті қалыла. Бир, үске. Постников тоғдылар. Бир, проход. Деланы барыр, манна дейді. Анна. Уйгыланға. Олох, чего сидят? Меленем, Орон Цеп, он от там после кого армия. Опытах был с Болом будет надя. Эти хидер был та, Белем он тер был та. Ок, дети Хенкор, тюдин бесик не хала. Гуланде. Ок, мы где Данила Григорьев, не кивал Аллах. Эдуард Григорьев, да. Да, вот тут секунда халла. Вот тут секунда. Бахарлах. Амай. Секунда дар. Беремена гада. Биктар Лебедев. Тогда халбах. Бияха кейни. Бирахта я кулак тағай. Бирахта я кулак тағай. Онна. Уйгулан түйтілен көрер. О, дара тақта. Оқ, дара. Коттарам істі. Жоу бады гулан бара. Бир бал. Бир бал. Ике бал вербеті. А, беремена тоқта падла деп табылуын. А, ну, 2 секунды бары тәу, мекелді ақпына. 2 секунды, ал. Табылу ауде. Бұғылақ падып тоқта ауып тоқта бақы қалды. Төрт секунды бар дейін, көтерілдер. Шестоп олар еген өте өгіна. Кебер тұтып. Төрт секунды бар дейілдер. Бес секунды дейінді. Бес секундыны қайығады. Мен көтің қатты төрт секунды бар ады. Дәр бадылы. Дәр бадылы. Қосыңа берді. Дәр бадылы. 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 Дәрі, әме бір дәрі қапсығы. Әдеме бір дәрі кеші олар. Томполар әрелдері. Томполар қоғдық. Өстікке олақтар дейін балдар. Яков Павлов, бұл мұлыптан оны кенің тұры түріпшілер. Әме бір әрелдері. Бұян Бұяман. Бұян Бұяман ұттан бары. Яковлев, бұян фамилиетінен білеретейд. Олғам ұттан пас парығар. Әме олар көтілдер. Бұяман Бұян Бұл Яков Павлов бұтты неме кене ұлайы. Егор Павлов тұстатшы ұтты. Мұшы тұстатшы.
Онотон, Егор Павлов, когда ту сторону корону лаку похта, Яков Павлов. Бояман Яковлев, вот он, крутей его огрынна, Махановский габаран кадынна, Мендейши Велига кадынна, Бартыгар Олов, еще идут тугынна. Тумычу, Потуртада, Койтарда, Кисилергар, Олов, Обьем Бога Бола, Келле. Яков Павлов, мне крутей лекоти, Борбова, Ритлер, вот так. Отортан састыр нәтерә булак путна. Эт хастылар. Икән Якоб Павлов бер хылага бит. Ваяманта. О, насыллах. Нонно. Роман Халдин Трюк Бриенко Илага, Россия, Оголорга Киригуллях, Финалиха, Европа, Бесмеслява. Уж бог тогда Европа. Уж ты бесмесл бог тогда. Европа так никогда то садит, Россия команда. Здравствуйте. Буян, Буяман, Атактан, Уйтер, Брюенге. Атаган еще бат кубытта. Он на тугуна рыбетей. Дядя элитин хостата он наджа. Кенья тақсар болла. Никки балын хостата он наджа. Уллян алла. Не Буяман. Оу. Албастар ола харахан айте. Не перескозуеме албастар дахте. Агип. Агип это. Ол дынам барат. Дена Григорьев Данилова таки сидел. Буха Катагай Хайдер, Эдуард Юсикерсаннан, Алексей Данилова, Каяньер. Под Лунинг Федеральный университет. Верняче. О, ко мне. Кеберге, Горный Тан, Вальтер, Владимир Автоваста, Кенютер, Кебеи, Мухачу Тан, Владислав Левчиков, Хапсайл Хамастера. Да, Хапсайл Тарбара. Пусто Хадала. Деки Шега Танах. Буян, Буяман Аксану Нулке Куэньер. Расскажи, Магомедов, там Митя, конечно, даже на ИПД. Шахматно, кем еще ты пляне, как такой. Боемания, Курева, Митя. Чего его делают, да? Вот у меня Эдуард Григорьев пишет Кирсанна. Максим Данилова, Кайда. Алексей Данилова, Инигнан Григорьев. Ага, скучаю, Милошка, Китя. Бастыгы период бетеря. Келле. Бен Бенеман. Экинол санын. Кенер. Кенер. Испепин деру. Уберер кену кумытырын. Испепин деті. Олық. Турка хаддер. Данил Арманович не устроеп. Онна Альберт Макаров. Альберт Макаров. Турокче. Турин. Бо, атаколық. Бекі кетті. Ото Яков Павлов мен ордатан чүрөпчөгө шашылуу толду. Ондук интернат школа. Интернат школа, ондон салгы чекиска. Бли Москва верне, да? Олор отде, мен биле бине. Ок, ещё базы дете. Яков Павлов бросачы. Вот так. Да, бросар ба. Тер. Ок. Я бы ему понял, то сама где перевод, то на А да, Левчиков Вальтер Кайнерди. Обставил Бастерна, что бадык дети. Баларн лакты гидер. Соротан кодока. Вот эти капсулы Вальтер. Кайер был, Эльбаки. Эрер был. Гуманна Левчиков, что бадык Баларн лакта. Нулки санан кайнер.
Лера Яков Павлов на Буян Буяман киселера. Нул кига. Буяман абсыгыны. Потом негер. Коннахан атын лир Яков Павлов. Буяман лов чырапчылар бәлерін олдыра. Дөтті жүріпчі, жүріпчіге жүріптен мұр. Мұрла. Қаласан әндер қаққа. Үрес үйтін аймақтан құлабыд. Тұмырла ең бір қамы әме күрғауын әлек болар. Әйә, әйә. Қасты үрес қол бұғар. Әй, ұтуға, дереметі. Бұйыманға әрдәргінділар. Яков Павлов қонды қандығыр үлетін ұғанында. Үлілән көрір ұлыран. Тоқтан ғоқ құлдық. Бей бал. Яков Павлов бәдес ғоқ кем болды. Ойан қойаман. Буяман нахан көмешкенің ауыра, науытта. Құрысы көнені бетілер. Буяман Яковлевка. Буяман, Буян Буяманға. Оның дәптен бұл ағапсы. О, қатақтар олау сүйіздік кейінді. Бұл береметін кәтеспеді. Ой, атақтар олағын өтті көрілер, деп орты көнді. Айқадайып. Құлттарын көшті. Минуте, ағарғалы. Дәріп көйін. Бейбалы Яковқа берілдер. Ақсан кебеге. О, күші балық төбәдінің көрсетір бұл бұйама. Оң сөбінді қалы. Тоқ барынан кеме өте. Өсі бейба. Оны дәріп алым беді. Ақсан кеке ол әрінде. Қайсы оннан Баяман көйін әрхен бе. Оны ұтан Яков Павлов мен шөйді үйдір. Шөйттірін әрін үйдір бауылла. Бұл. Қады! Қай? Қады! Қоқ тілдер мүк өдіқі. Де. Руководитель қавара күйе көдіреді. Дәрі. Білген, әме бұғарсы болыр болды. Оннуға, білей бей қатлаған көріп көт. Табылу барыды қоғылы көріп қа. Қатлағанға. Деді, әнтерене түген болды де. Түрекі күнілерге. Балың белбірі болу деген апытауыз үгінде қалып дегенде түйінен атақылан деп көріп өт, көріп өт. Ок. Әнемі шөлді көстіп өте? Қабылу шөлді көстіп өте бұт өтті. Ағырды олағы мен көрді құны қайдағыры. Түйінен қатылаған көріп өт. Үш, үкке. Дәм өт өтсен. Оңар бұ деп өтті? Оңар бұ деп өтті. Көксіне сұрын ұғыды деген көддірір кем? Буян. Буяман. Көк! Аны көкі бердіңдер. Дәрі. Сүдия сәйі көддірді ұла. Көкті. Бастан де. О, аны бұл, аны қығылы көддірді. Құдия. Ота қығылы көддірді. Ота көддік Буяман әтіріме орынаға. Лапақытыға сұтан орында. Құл, керенте, кем көйді? Яков Павлов көйіне бәділдер. Яков Павлов бүтекке. Үған кәлілі, оны ұттан көріп өкіздік. Яков Павлов көйітінен, де. Терентеп, қасатынып, көй бұтырынғы тегішеға. Де. Дентеріне кешілері көрді өт, Александр. Үші бай бүтекеғар дері. Абсолютно. Кемге де Вальтер Владимиров, Владислав Левчиков, Тосик Кехсаннан, Оник Кехсаннан көйінгер, 2-10-а көндерен бердіққа.
Иногда Вальтер, Багатон Килага, Эмитон, лидер Болорин Кодрехджар, он тон Хапсаджида, Владислав Левчиков, Багатутанья. Лера Буковерге, Нюргун Терентьев, он на Петр Константинов, Тахсан Турдулар. Айхан Антонов, Дарсачидан, Василий Яковлев, Анускир Гигейде, Одеорт Григорьев, Тенисера, Мебин Трехине, Центральный Хапсы, Болова, Онеттон, Аблин, Киберги Китлер, Гаврил Макаров, Чурапче, Александр Нюстров, Кевей. Нюгун Трентьев, он на Петерка, кстати, на Хапсы, Нюгун Трентьев, Хапсы, Небин, много Кенигер. Окем не хотел Константин Капрунов такого, он это кинутора. Ой Гулан протягана, ой Гулан протягана, мане Гиргий готов воир бурсал кая. Да, воир Олеговин бил пида. Дарья Хапсы Салганар. Нюргун Терентьев оттон бәтеме Хапсағай Сулуға әді Осқолау еріне әден оттон Осқолау оттон бірі үстейінде керен баран бол. Күмін тұрсын оттон мәті көрчілі әджер, оны тұрпы бір бәді көрелер оғыт ұлған елетіндегі мәні бағыттар ба кейі болла. Күрттегі бардығар мен оттон күмін тұрсын оттон күтті әджер, дәріптіндар. Мұнтар Сия мастерын домасын қаянданы тұрды сайлы сорғыта әджер болықта. Кенеттон Терпитовата Егор Терентьев, Хапсағай ме бұйрылған мастера. Бүліктен түрікті оғығымы Юхай Бүлігі үркемдерге олыра. Юхай Бүлігі қамандысын өлбәсті көмеске әуі кейі. Александр Неустроев, Атана Кеверге, Гавриил Макаров, Алтон Оласана Кеннер. Дара, не кунтерентеп, вот он, говорит, не кунтерентеп, не кунтерентеп, алдара. Чува, ама бера турар. Бихаманды, бихаманды лагар. Да, не кунтерентеп, чува, не кунтерентеп, чува, не кунтерентеп, он тон, да, Константин, Петр Константин, там он угар. Никита Никипера, Егор Старостин, Молдор Гарда. Юсуф Молдор, чува, ама бердилер. На удивление Кеверге. Атардылар. Асан, ну, видно, уга, Нюргун Терентьев тоже. Тортон кода хота Нюргун Терентьев была. Виктор Лебедев Камагыны. Это Тахата, Херея Харага. Хода. Окей, мгадя, Александр Неустроев, Утарсачитен. Гаврил Макарова. Вон Нулахсаннан, Каян. Ағыз күште бағышқа егер автомобильді әкетті. Оның не ұстырайып, әбілдәне әрін көтірір. Оның тануы, қазақстанның бәкі дұстан.
Подруга меня Вензель, он на Евгении Дорошенко и Бутерин Гатахан Хапсуэ. Дебуки Шигани Тантон Хатагиллятор. Так сыхтара. Нокудок Максим Каратаев. Николай Николаев. Директор. Ахсан Биби Гаволла. Петр Константинов Кабал Бедлер. Ольга Интерентия Бекка. Мишка Нерджер. Ок, во. Субада Георгий, да. Корда. Ольга Интерентия. Оларын тоқты хоқ. Петр Константинов оттон. Андой дойт үлгеден призеру олар. Олар орталырғыр Россия көйілаға. Россия бәйс местелеға. Талтуын бекілі көшті бала. Мені дәу күні. Дешевілі бірейін. Отырда аты бұ. Айық күнінна түріме. Әрләтіп көйін кәлі. Отылос грамотна. Тоқ бар, қамытын барытын, күрін, кейсер ол. Болар, бұл. Петр Константинов. Отырсатшылары қайда қамсаныларын өте көрін. Шөй бағдық де. Мені чөстірден бағларын, әнемдерге құлаттырын көбілер. Бәті бүліктен түртті. Білейім оқыты ғылы ленген фтеранын өлесіздер кә. Өрек қылғанын л Тонюргун теряет тебя, кохано хапсалар котрое не метно бо. Тенки сидером ради. Бейт беске, Петр Константинов Тұрсатшының бағай тұтанды. Көкбар көйін етеген, қалқы үйтті кене. Яков Павлова күтті. Бұл үшін алғы кесектірі. Түрді сөйлі. Әнігінің алты бейт келіктір бұл үшінан естір білетілер. Оқыды жұлыс кедауты Федор Постников. Яков Павлов, Петр Константинов. Де. Дені, аты бұл. Ентірейіне, паралар дентек Тюет Уолтон, Юхе, Чурапчико, Чашул Лагер. Уолтер Боллер, Федотов, Постников, он на Яков Павлов. Он где? Петр Константинов. Чурапчико, он стрелит это. Мантаки, а? Не. Бегу не на Астанки, сега. Это он толстый Таслар, да? Олкемга, Олкемга, Константин Капранов, Ака Вергедя. Уйгулан продадеган он тут бирасанан кайан. Халгы тустар браво Алла. Нонно. Константин Капрунов мета. Алла шеду туста хаджар. Траса утрсачлары. Кайтылы хаджар. Дэта вот тор. Пая хапсыны көрөбөтү ген. Ок, Станислав Шевнов в тастай. Аттон төттөр так хутта. Эде, бул. Станислав Шевнов ее көрөк кайын. Ол бутун. Деген нутары Нюбаттан Афанасий, Афанасий. Станислав экис хапсыта болур. Бу туракты эге. Бастыгытын жа олох олус эрелектик кыйбыта. Ону бары. Шалу гына төттө багы төттө. Ашы. Айым нима тусунду көтөрүп та. Ону такие карар хатанар. Хапсыны оңор бута. Афанасий, Афанасий, Нюрба. Станислав Семенов, Дарабу. Это же Ашлартан, нага улухану костюветти, вот так, тонти, окей? О, гама, Дарамин, я люблю, говорю, это хине, толорута, ну, хай, дагара, бута. Ada, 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 ada. Tetap untuk.
Егор Пономарев, Юлиан Сильвестра. А мы видим еще киси. Станислав Сильвестра, Ата, Леба, Кен, Туха, Кенник. Икенче сүрбеби сылаха атанда. Ол не жатына. Ол не жатына ортобайлах жа. Аны туран хеттон киледе. Бытта улаханы жатты. Бар да бар деп кудук. Бир дүгүн а биле югу академиктердин көрсөтүгөр осколого өрнөк жан Димитрий Оксановын көрөн турдат. А мен эде бере өпөн. 15 кила. Мухан уайдырык айтла. Түштүк киштемести бол бол бутан на. Онотан. Бидде олимпийский эрелер белемнер шиша киремин. Оғыла қада жартын ажылын көріп ба. Бир ол Грушана айтылы тұрыр. Ту, ту, күнірік күшке. Грушан оқ ортадынан өғыр ер. Оны ту тадыға боксер ол таққа эрелерден. Хана ауытым испар онына тренерден айып бар. Әзі тұстық ол деу тұры. Түгін бұл Станислав Семен ой оқылы тұрыр да Грушан. Тұтан олық айылғылағы ол өтте хана ауыты. Мен бастан Екатеринча он августа, эвтил он того сходу. А хача турнир какой будет? Ладно. Вот че торга. Республика на Эрляте Баставута. Сыкабырге Афанасий Вензель. Усалдандар уоллара жалокшы дусы. Сыкынды хабыды гэндэдэ. Евгений Дурушкэнэ. Икки ке тэндэ. Кыйны тэстэ. Онтон Сайфан Сыма ойып. Афанасий Афанасий Алтын Олга бастыгэ период кэндэ. Сайфан Сыма ойып гарыгэкка. Ол кімгай қада айтылым қалып мәқаластан жұлысқан татын ұлы бір нұлқсаны көйін едеді. Маған айтылым қалып ұтын әме әдір үші ұлы көйбіде ең көрсәй өттірі. Да, ол көді өтті кене сені кенте бабаран ұлы көйбіде. Онында айтыл, лимнаны сөйті тұстадыр ұтын жарты мақсы айтылым дейіне. Олар әнде бұл республика үші ұлтырын көті дәвістенгі тұстадыр. Айтыл, самбалачы, де? Он там умыма говорю, говорю, векися. Видите, вот тут он короче, кидит игра на ра. Осенний брат так. И мне его один крючок тут стадию был было. О, кем я сами знал, что новое. Тос. Много, много, да. Бо. Да, он там победил. Это хорошо. Краска и. Он нолок сана. Краска и не десять сидер. Станислав Сибнобоев. Я тоже хотел так утар, говорил Петрович тогда. Сколько верга, ну то Николай Николаев, он на Карпаев тянул такан, там свой делал. Это Егор Пономарев говорил, он не пел да. Егор Пономарев Россия, и Петенча, он тогда. Белага, он тетла. Резюра, буар экранга бай корот, я Егор Пономарев.
Павел Яковлев, Николай Сипсяк. Это он килера.
Сонтан Егор Захарова көрекка. Саватар. Егор Герасимов, вот он, имя Хуанов, тут второго. Чуть бреган там она Егор Захаров кайрден и только хо. Егор Герасимов тут он тартен туртях, ты он сюда очень стоган то осудлах трех. Мекортилерга, балая мекотар, кисер. Народ тон кайи тугар, турулгар кие волар. Кимиха барат тагаз болар кие. Кислер Балтролар, Хеттон Килера, Егор Потапов, Валентин Маякунов, Нолга Тарсанна, Эрлятик Каянгер. Ассен Потапов, Прасыгна. Ассен Потапов, Хеттон Килера, Бир, фаворит Влади. Надо Скулюка, Алтон Бейс Килера, Аспо Чемпионат. Билла Улар. Петр Павлов, Хас Булла, Дейдна. Петр Павлов бастыр, ким хетон киля була, хетон киля, хетон киля, Айсен Потапов, маста вот эти глата. Это манда, ари, тохос, там все было нерв да ладно это, того шесток была, вот это ханды, а потом он сарег, он сачки сире, там шесток была да, Егор Захаров потом манло он рыгает, а где, блин хадера его. О, кого? Что бадык? Тартан куда? Это Егор Загараб. Тох пола. Хэттон киляга республика от билидера. Пас дойду атахан хэттон киляги сача. Бегал. Кеме гэт толох тебе стэнг. Чермен Валиева гэт толох тебе стэнг. Тустулдай, Егор. Я сюда хапсайдыр. А, хапсайдыр ол. Там вауэлла. Ок, ок, мне Айсен Потапов. Утрасачыдан. Вон и снова санна. Егор Захарова Койдрот. Я рандера киберга. Павел Яковлев он на. Николай Сисер там ханна. Тут что на рельде? Оно, да, Егор хороший батик, а там он, да, балл бата. Егор Грасимов, а, да как вот, да, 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 а кто тут киллер, кто он, бейби босс, полуфлага, так там, вот это, дестере. Арахатон, Бугисиган, это не имею еще киси у него. Абан Авакума Виктора садит. Абан Вторлаган Сёрт это. А киси, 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 киси. А, тенга хапса, киси. Да, его Захаров. Кудян, кудян. Кенья Тахсар болды в голах. Тахаптан тутта. Белин Элитин көрюға. Икки балы бедді, худия.
Челлендж, брахтар бада. Ок, Егор Гарасан ватаха керен көр, рақпа атастанна. Егор Захарап бәкке, көмешкенде. Асады Дмитрия Балтрами до Алла. Ахсан, блинге кемге, Егор Герасимовка, Эрил Кюмын Уйвескетер. Онуга, шатка хаустан кемге. Халда, Егор Гарасов Ильян Турин. Турин. Сибой сегодня халда. О, где уотер? Егор Гарасов Ильян. Турлахан көрді, кесен көрді, ұнытты. Құрыбы көрді, Егор Захаров. Бүйін күнін аққа. Орды көбет, негенінде Егор Захаров. Қолықын ағы тағыста. Онына Виктор Асадин, Албан Абакумов, Биркай Биттерін кәтігер. Онына. Дәрі білейін, көбелгі тұста тақсыртыра. Албан Абакумов, Құдулы Елінің Федеральный университет. Бәдеттон. Тататан, турита гол. Он один от ротах сыра Виктор Расадин. Ортохлама. Ортохлама. Вот Албанова кума Виктор Садя. Дере. Албанова кума Авакума Туром Ромбер до утра. Манны мела бакет Берлин растыка я дере. Вот он кладочник. Тустача. Виктор Расанин бары білевет. Бұтон олу қарашиға. Қастыданы прижет ата Виктор Расанин. Бұдегер ұттон бұл ұланызды ғытылып Расияға. Бәс месті болыпты. Кылмычы Евгений Жибаев қоғанна Челмен Валерсқа қотыру ұмақтыру білі. Медәл ең кесілеге. Медәл ең кесілеге. Ол нөтті Виктор Асадин 6-10 келіға. Рашидовтың кесінде мәлістің алантық бар-бар бұта финалға. Нөттін Біржымырат Рашидов бүдегі күнде бағылан күл мүтче бейгі ол бұдың бағая тұтан Россия чемпионы бол бұта. Ақыттан аңды дүгітен Еулес Банныға дөйт бағы көтен. Кесіместі атақсы бұта. Оқ қыды, онтан Виктор Асадин. Ол не бен Жүгісі қорқы өтілі өт Ресей шықынаты көрімен ғашы өтістан. Үшмесі атақсыға жүрді. Өрі Расадин. Ол күнгі қада Павел Яковлев көнер. Николай Севсев, 400 қысанына. Еметің ағаннақ кесей болу тұра.
Дера. Албанова кума бонна. Виктор Садинский кишилер салгынар. Ахсан Улкиге. О, Албанова шубадыға атаку тюрлей. Харсаға бару оқ нисәдер ол. Виктор Садинский шуниттен баттан шубады. Киллен көрер. Оуде, еще иду катахтанде. Всякий бал хорумна, сам тут много было. Виктор Садин, хус, капсилы это был, грабистяха. Будь чемпионата, будем куда-то. Вот такая еще беда такая у нас. А на какой турнир кинет Егор Захаров такие силы? Оу, я Николай Сюсев, Олег Подторнин. Такие валы, такие мучилы. Мартам, он угоролор, он тюрьмы без Оксанандя. Николай Сюсев, бая туда не рар, уан гүнді қалды. Олтырде. Беседе. Салғанар. Онтан Николай Сюсев. Көйінесі дегенде. Асен Павлова кетті финалға тақсыға. Асен Патаба өте кейсәрін намыз кергейге ғанды көдіріп көтемі дәтті. Дәрі Арсадин 24-ні оқсанын әрләттік көйен ер. Бардың отыруы өзер, көрі өзер. А, тұндық. Тоқтан емек көрі оқырдық. Рельни болла, то был Александр Виктор Санин, стихия это была. Он не говорил, что раньше не говорил. Шикки валла, кивала. Ну, вот так. Лететь нула. Кто-то. Еще кивалылар. Виктор Садин, то лохар лети когда. Ахсан Ялас нулга. Виктор Садин тоже. Деда, Станислав Шимнулы, это Хасын кишите. Вот это был Нана кишите. Егор Панморев пар, манна. Он да Егор Захаров пар. Он да Егор Захаров пар. Егор Захаров тана хотя Харастана худдук. Полуфинал худро удар было. Манан же. Албанова кума. Жа-жа. Тамары маны была не та. Николай Охолов коп. Россия копылу красу купу да ем ура. Бұл бай болан шын. Бірін наны білі өкәрі білі өкәрі дұрын. Да бітті. Бұл күн он ол саңна. Крас кәнелісті. Виктор. Арсадин. Онна сетті он түрт күліға. Полуфиналистар білінділер төрт мастың олаттар бәрі төттен Станислав Сенобоев, онна Егор Пономарев, алдыра төттен финалға тақар ең бұжайықтыра Егор Захаров, онна Виктор Арасадин. Онна. Онна жетті. Бітірегіне қапсығылар бейдіне. Барта орнының бұлан әрір. Тоғын келер керілдер. Thank you.
тренеки сиокудук. Владимир Федоров и Нагенти, Нагенти. Горокатан, Нагенти, Нагенти. Фаворит Павла. Владимир Федоров, Марин, ту сторону кордока, Юрий Скребин. Это кисите, крутые видимо, бирхамет, наганах, еще и интригиней. Киси, болбута. Он где? Корюхай, хайда была. Нигенти, нигенти, потом я хам бада болбут. Когда тоон, киля атака, капсы хайда. Владимир Федоров. Кюс уотен. Федоров уханы байтар бата болу. Ок болтаға. Ара кюс өтіне. Дома ебенті кетеп. Роттор келарнағы мастер. Азия Федора. Республика чемпиона. Хаста түгілдіяқ болтаға сөй. Владимир Федоров, помните, что не видал? Лохан Юнга Тахамара. Да. Вот он, блин, манна. Контроль только не кинь, уж вместе с Серегором Лохчуга сидели. Какие-то так нам скептики. Арахат он, Владимир Данилов, такие Серегором, а не бикай бы. Шанс парни. Бо захватер на херне место була, Федоров іти. Ота є захватка. Ота інкетин кольді гурта діна. Бахтіна, лідну хобата гразом отдав. Фенагентін, Луханква статус тут бартин чусу дойдер була. Дере, Ерхан, Нехоруков, Анабар, Владимир Данилов. Абсолютно. Сагаланар, Антоний Хоругов. Я на будем Лохан. А то будет Владимир Данилов. Алтон без Хэттон киляки сячи. Хэттон без как обсайда вот это не бага был рын. Ас. Алтон какие команды интересные это. Тасан. Пустая была. Так, гаматон ты умова, твой удукчи. Вот это. Опять тарде. Опять тарде. Бросает это бросачи. Олсер Гехтусту. Бир Дальнего Востока то. Ах, нет, Герман Сина втайн кайтлав да. Дальнего Востока чемпионата. Нерюм Грига. Кирилл Павлов, Негун Андрей, вот то лохар, лятик, ну то, что сам нам бахет, то не хер. Это башку на кое не хер.
Онтан Рахагине. Такар Болла. Леген Антон Ханараки Верге. Максим Лебедев. Вон Василий Стручков. Кисяхтер. Максим Лебедев, вот команда. Олимпийская чемпионеринка идея, да? А? Тимур Мамедова. Он бил Носанен Кирилл Павлов Багетута. Красавчик, да? Ну да, Данилов меня толстая. Асана. Данила, вы что-то говорите, какие дела? У нас тут есть балл огромна. Когда хотят балбар, Ахсан, кстати, много было остал на Владимир Данилов, то он какие ряд Ахсан. О, полуфинал деньги. Ахардула, Ахардула ходу болла. Много. Арта она полуфинал голорор. Он как бы байбал Дарфея потрясающий. Иван Жуалов, Украин. Потом нехер. И как вернемся в Тарзар, да? Будет это бир, это была вторая. Кирилл Павлов. Украин так сюда. Тарзар, да, был. Кемдер, умеютелер. Тогда в Тарзар не было рода. Дядя Хапсухи Салаганар. Владимир Данилов Салагарда, ты кенер, блин, не хоругап. Эрхан. Тугура. Урон надо. Вот он. Халхима Нубарда. О, когда? Ну, да, Тугура, урон надо. А, вот, иди играть еще базы. Мельница. Аллах, да, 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 Максим Лебедев Коянер. Байбал Дарфея Петен Оксанын әрләті көйді. Монтағыз күшті башы әс. Олары түшті. Кимичина Гайбет Халла. Мухан Тавари. О, Асан Сетекия. Вот это Ивая Джа. Улахан Ихана Улата. Тасла на лендер. Сыпа Бергер нам нужно Тома Атлер. Туста. Джаллар. Тома Атлер Акидле. Сергей Шимонов Пунна Николай Алексеев Кидле. А вон Алтылар, Прокой Петров Тағымен олып тұста ликтер, де? Де. Раға, бұл Ақы бірге тақыралар болу, білейін, бұқапсызай кәнеттен. Стручков, Лебедев кесілерін кәнеттен.
проход на карт эветер битует баллах брагы. Нехороковый бугыр, лёгтах. Береме бар деха. Ол албастыры оралды. Ол команде. Кых тиен надо. Сене. Данила манута хартовок динан, биди бал берин сөп. Ну, төт сәттаға. Мәсе бейінде ендік тақсын сөп ол. Төт сөпінді қалды. Төт сөпінді қалды. Немінде төт сәттақ санының көйіне түсті. Владимир Данила манута қалды. Қолыз малды, енеген денеген де өте кешіға. Блин, а это Луигура, Люкусой Корот, Игорь Сафарнеев, Намулуга. Блин, мне стрелялся Анахлыев, у ночи Рапчуттан, Петр Макаринский. Хапсыз алында. Там Гуров Игорь Сапранеев. Айтал Гуров бүнінеде. Хатылдақ есеге. Ариян Гоголевы әкі байы топыта. Антон Игорь Сапранеев жылыстан севсебі әкі бұта. Анна. Атаме әтті төт ақсанының кәбі дола. Атайтал Гуров бүнінеде. Ариян Гоголев мәнің кергі кәттініме бір. Шөй. Кисинник для битра. А на как выгодан Сергей Шименов, Бинов Саннан, Николай Алексеев, Кенигер, Антон Дя, Максим Лебедев, Василий Стрижков, Тёть Моксанна. И что Моксанна? Тёть Моксанна Кенигер, да. Но он Дя, Ускавенен, Хадер Чумпы Кисидлер, да. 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 Jadi pertama kita sendiri ini untuk semua kisah kisah sendiri yang mereka terjadi di dunia sendiri ya. Yes, tapi ok, itu kalau kita berbicara kaki betul ni garis sefer ni mesti ambil di kursen. Kan ni garis sura ni kebalu Allah. Mana tu bu Alfred nak kata tak? Yes, nak kebalu Allah. Tuhan kiri lewat tuan. Untuk yang mana? Igar sefer ni pun nanti anda kalau kita terincap, mungkin finalnya kapsi juga. Мен тренер кеше болар болу. Оу, қады. Игорь Сапрынемші бәлі тіліктен. Икі балы. Сұрынар болы. Оның әлетін өстерде қабыт. Арағат оманды білейін кеті. Әргетері болы. Икі балы. Тоғыс нолғы болы. Ақсан тоғыс нолғы. Игорь Сафронев тоғат егер. Аннара көбек өтті. Алло шүйдік. Отырсатшының бағай тұтты. Саға Республикадың күшті атыстуға. Российский Федерация спортының мастыры Василий Стрижков. Оланды Василий Стрижков. Анаскер кетке. Кирилл Павловты. Капсыға. Деуына 16 келді. Оу, қады ой бұтты ағыстайы. Көбегі тағысылар, егендер Николай Борисов, Агату, Прокопий Петров, қаңылас. Ауты мен ғанавар. А көбегі көйік қайын, Прокопий Петров көрек қайын. Кротивит бір ғам астақ тұстуға. Прокопий Петров өте кетін жекке ғыл. Тен жекке ғыл ақы. Бұл арнаты ғар. Арсия чемпионаты ғар туймады құшылығы бұл спортиға. Рамин Исламов, Нады қайын. Чемпионы Онакин утра таққан тұста айтар Агату студиона бәйті жаңғытын түрінді Николай Борисов. Бүгі секендінде білімнектері Олег Чернов, Револий Самсонов. Санатына қарауын бағы 16 келді ұлаттар.
бика и бутра агас пушта бахши еркилектора. Дере. Александр Бенек, Ренгар, Пургой, Петрова, Курова. Де. Россия, Айкетенча, Бирхаллах. Кайлава. Он там, бутейк чемпионака, Пургой, Петрова, Мемету, Судевит, он Толсулаха. Он из места. Он сам медаль Кахайна. Болгадю. Хамай. Хастах. Хастах. Катаче был он себе было, да? Анна. Проходим, Петров, и ты, Холобор, Булагадер. Блин, так и не турган не спортивный клуб, так? Да, Хапсайга, Хапсайга. Хапсайга, Хапсайга, Тардер, Тюрер, Тюрер. Носанан, пропови Петров Кейнер. Окем, того, что ты Сергей Шимонов, потрясающий Николай Алексеевич Багетутта. Он на Скерге Геде. Юрген Сергин, Виктор Вавилов, как бы тренга так обсе. Проховы Петрова бе, Хервейне, Хеттон тут, Хервей так будет, не Хеттон тут, килей когда его поста, вот он Хеттон то, Хеттон то, узко когда его пила, там оба так вот, там где Хеттон то узко, а он алта варит, а он алта, а так сам сюда дрывит, я на то на он алта, на потибе полта, где, а он упа, неугомонный Прокопий Петров тебе на там, а ты вот ой, лох. Береме тоқтан қабы кейді. Бір көріп тұрып, а? Беремене тоқтап бұд. Үлбе халла қатар. Де, маңдар жай құдып. Әті? Әтті өнтөйт келіға жүббе халла қата тарысқай берегер бұл бір көріп тұрып. Әтті өнтөйт келіға тақын тұрсуыда. Онын ұттан. Константин Пахомовқа. Сабырты бұл тақсын әмен қапсығыға. Тебестен кешегімен ұнауға ғойден көп бізден болан гладиататтар кесілдері көрі күді көп өппет. Бұлчын ғолтар таққанда қапсығыларға. Константин Пахомов бағай ұтықты. Ол көмігі әлсанда қалай еді, ұтықса ашыды. Петр Макаринская етсірі, тұтқан тұстыр бұғы көйен. Растық. Растық бағай ұтықты, оны жа Сафранеева күтті полысынағы көсір болды. Сахарияның қатылағына болар болды. Я прогой Петров, вот такой бот. Чумпуток кисать, да? Чуши Бибескин, да, вот так халлар. Кебер тут вот. Мартову кеберге. Тимофеев, Максимов. Кемгаден Юрген Сергин, Убайен Виктор Вавилов, Алас Новосанна Нора, Капсулин Мерлет, Кенер, Прокой Петров, Тохан Алексават. Беремя, Кенер, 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 Кенер